Halo guys, selamat datang kembali di channel Hariware. Kami senang Anda kembali di channel ini dan kita akan berbicara mengenai fakta yang mengejutkan, ide dan berita konspirasi menarik yang akan membuat kita terkejut. Sebelum lanjut, jangan lupa subscribe dan terus nantikan video selanjutnya dan kita akan selalu mengupdate informasi dari channel Hariware Misteri untuk konten-konten menarik lainnya. Salah satu video yang beredar juga menunjukkan pintu raksasa, tempat di mana para giants ataupun raksasa tinggal di dalamnya. Dan tentu saja, video ini sudah berusia sekitar 8 tahunan dan kita tahu bahwa ini tidaklah nyata. Dan tahukah teman-teman, yang menjadi konklusi adalah antara Gog dan Magog atau Ya'juj dan Ma'juj dan giants itu sangat berbeda. Peradaban raksasa ataupun dikenal sebagai Nephilim itu sangat jauh berbeda dengan Gog dan Magog ataupun Ya'juj dan Ma'juj yang sampai sekarang masih misteri, dan keduanya pun membutuhkan riset yang sangat banyak mengenai hal tersebut karena mengingat banyaknya misteri yang ada di bumi ini. Jadi kita tahu video yang pertama ini adalah hoax. Lalu bagaimana dengan video selanjutnya? Ada sebuah video yang sangat menarik dari salah satu YouTuber di Cina. Anda bisa mengaksesnya dan link kami sertakan di bawah. Dan ternyata di dalam tebing-tebing di sana menyimpan banyak peradaban. Dan yang menariknya adalah adanya gerbang yang sangat rapi ataupun pintu masuk yang ternyata berada di atas tanah. Dan ini tentunya sangat tinggi dan membutuhkan skill yang profesional untuk bisa masuk ke dalam pintu tersebut. Kita bisa melihat bagaimana mereka masuk ke dalam pintu gerbang yang sangat rapi yang ada di cliff atau di tebing tersebut. Ini adalah penampakan dari gerbang yang ada di dalam batu-batuan yang sangat tinggi itu. Perhatikan bagaimana bagian atasnya sangat disusun dan membentuk seperti atap. Dan ternyata di dalamnya memang ada peradaban dan bekas-bekas keramik ataupun hal lain sebagainya. Dan ini juga menandakan bahwa ini adalah buatan manusia. Artinya ini bukanlah sesuatu yang misterius ataupun sangat misterius, mengingat bahwa peradaban di Cina dahulunya, masyarakat di sana memang berkoloni pada saat itu dan ada juga yang tinggal di dalam tebing ataupun gua. Nah, berbicara mengenai video giants ataupun raksasa dan pintu masuknya, di salah satu wilayah tepatnya di Oregon, baru-baru ini salah satu YouTuber juga memperhatikan gerbang yang aneh yang berbentuk seperti pintu gerbang raksasa. Tepatnya di atas Coatesville Drive, di dekat Forster Lake, di dalam hutan. Dan pintu ini mendapat banyak perhatian di TikTok dan YouTube akhir-akhir ini. Mengingat bahwa bentuknya yang tidak biasa, dan ukurannya juga sangat berbeda dengan bebatuan yang ada di sampingnya. Dan beberapa orang meyakini berbagai kemungkinan mengenai ukuran dari batu ini. Bisa jadi ini adalah suatu gerbang ataupun pintu masuk kepada dunia lain yang tidak kita ketahui hingga sekarang. There's so many things, nature or God or something like that. Tapi tentunya, jika bebatuan ini merupakan suatu pintu gerbang raksasa, artinya sampai sekarang belum pernah terbuka. Ini dikarenakan penampakan lumut yang hijau dan tidak ada goresan-goresan di sekitar bebatuan tersebut. Dan kita lanjut kepada penemuan video misterius lainnya. Salah satunya adalah mengenai Ancient Doorway ataupun jalan masuk kuno pada peradaban dahulu yang masih misterius yang tidak kita ketahui sampai sekarang. Ternyata ini ada di Cina. Dan kita bisa melihat daripada penampakan konstruksi megah yang sangat besar, dan ternyata faktanya itu tersusun sangat rapi dan merupakan jalan masuk daripada sebuah gunung yang berbentuk seperti kapal dan memanjang. Pintu masuk ini setelah dilihat, ini diukir langsung di tebing dan diyakini sebagai sisa-sisa benteng kuno di provinsi Tiongkok. Memang benar, mereka yang menggunakan ataupun berlindung di dalamnya meyakini bahwa itu adalah benteng. Dan ini juga dijelaskan oleh penduduk setempat yang berusia 80 tahun bahwa itu adalah suatu titik masuk dan merupakan benteng daripada generasi ke generasi yang berlindung daripada jangkauan musuh. Itu adalah satu-satunya penjelasan mengenai konstruksi megah ini.
Namun, para arkeolog dan kita tentunya tidak terlalu yakin mengenai penjelasan tersebut. Mengingat bahwa jika itu adalah benteng ataupun pertahanan ataupun tempat persembunyian masyarakat daripada kejaran musuh. Dan tentunya itu tidak perlu dibuat dengan megah dan malah menjelaskan kepada musuh mengenai tempat persembunyian ataupun peradaban ataupun tempat tinggal lain yang ada di sekitaran gunung tersebut. Diketahui desain di dalamnya memiliki lorong-lorong yang sempit dengan satu titik masuk. Ini tentunya sangat unik karena tidak ada pintu lain ataupun jalan lain yang bisa tembus kemanapun dari pegunungan itu. Berdasarkan konstruksi dan ukiran yang sangat raksasa tersebut, tentunya ini lebih tua daripada dugaan hanya sekedar benteng. Tetapi ini masih menjadi misterius, mengingat penampakan erosi yang terjadi di kaki gerbang tersebut. Tentunya gerbang seperti ini bukan hanya gerbang sekitar 5 meter sampai 10 meter, melainkan lebih daripada itu. Dan lokasi di mana pahatan yang sangat megah ini bertempat tentunya tidak sesuai dengan lingkungan yang ada di sekitarnya. Mengingat bahwa lingkungan di sana adalah pegunungan dan tidak ada yang akan memperhatikan baik itu konstruksi maupun bangunan. Dan bagaimana mereka berpikir mengenai seni jika di sana tidak ada sumber kehidupan seperti air ataupun makanan. Namun ini adalah suatu hal yang sangat misterius. Kita bisa melihat seperti Phoenix yang mengalami erosi dan ternyata sudah berumur ribuan tahun. Dan apakah sama dengan yang ada di Tiongkok tersebut? Dan salah satu video yang mengejutkan lagi adalah ditemukannya suatu konstruksi geometris yang terlihat seperti bangunan di antara tebing. Dan terlihat ada sosok pria berbaju hitam yang mulai melihat, dan rekaman ini memperlihatkan adanya suatu struktur yang aneh yang berada di tepi jurang tersebut. Dari sumber video itu memperlihatkan hal yang sangat singkat dan terdengar suara yang tentunya masih belum bisa dipastikan kebenarannya. Dan video tersebut mendeskripsikan bahwa telah ditemukan tembok Ya'juj dan Ma'juj. Namun kita tidak mengetahui bagaimana kelanjutan kisahnya. Sedangkan kita mengetahui Ya'juj dan Ma'juj adalah suatu bangsa ataupun suatu makhluk yang misterius yang masih terkubur ataupun yang masih tersegel di dalam bumi ini dan menunggu untuk keluar untuk menyerang umat manusia. Ya'juj dan Ma'juj itu keturunan Nabi Adam, hidup di muka bumi. Panglima perang dan Raja Agung Zulkarnain lah yang Allah takdirkan mampu menaklukkannya, tetapi tak bisa menghabisinya. Maka dibentengi dengan benteng coran besi setinggi gunung, antara puncak gunung ke puncak gunung dicor, lalu Ya'juj Ma'juj di sini tak bisa lagi menembus. Kata Allah dalam surat Al-Kahfi ayat 96 sampai 100, Allah katakan nanti di akhir zaman bila telah sampai janji Allah, Allah izinkan benteng ini tumbang, kemudian Ya'juj Ma'juj menyerbu manusia. Ya'juj Ma'juj ini jumlahnya sangat banyak dan brutal, bengis, tak ada peri kemanusiaan, tak ada perasaan, ganas, hobinya satu saja, membunuh. Dan temuan lokasi selanjutnya yang bagi mereka percaya itu adalah salah satu daripada pintu dari Nephilim atau makhluk ras raksasa yang menghuni bumi. Dan pintu ini terletak di salah satu lokasi di Grand Canyon. Bagi mereka yang merekamnya, ini terlihat dengan tinggi gerbang tersebut lebih dari 30 meter. Dan tentunya bagi Western people, mereka tentunya meyakini adanya Nephilim ataupun legenda, bahkan cerita mengenai manusia raksasa tersebut yang menghuni daratan di bumi. Dan beberapa video, dan ini adalah salah satunya, tentu merupakan suatu prasangka ataupun dugaan. Dan bagi mereka yang percaya, mereka akan terus mengeksplor mengenai kisah ataupun misteri mengenai Nephilim tersebut. Dan video terakhir kita berbicara mengenai gerbang yang diukir dengan baik. Dan terlihat, ini adalah salah satu artefak yang ada di Peru, dan lokasinya tentunya di atas pegunungan di sekitaran Gunung Andes. Sebuah pintu gerbang tersebut diukir dengan 4 tangga, di mana itu adalah pintu masuk menuju gerbang tersebut. Dan di atas gerbang itu ada kepala yang misterius dan beberapa ukiran pahatan lainnya yang tergolong berukuran raksasa. Bahkan tentunya
Itu melebihi dari ukuran manusia dan tentunya membutuhkan waktu untuk bisa memahat dan memikirkan semua mengenai hal tersebut. Dan pada dunia modern sekarang, terlihat kita, bangsa manusia era sekarang, sedang mencari tahu apa yang tersimpan di balik gerbang batuan tersebut. Dan terlihat ada 3 orang yang berusaha untuk mengebor dan meruntuhkan gerbang yang seukuran tinggi 2 orang dewasa tersebut. Dan bagaimana mereka bisa masuk? Kita tentunya bertanya-tanya, bagaimana itu bisa menjadi sebuah gerbang jika tidak ada pintu masuk dan tertutup dengan balok batu yang sangat berat? Apakah itu ditutup dari luar ataukah ditutup dari dalam? Dan bagaimana itu bisa disegel? Kita tidak tahu pasti penyebabnya. Tetapi yang pasti, di dalam video ini, setelah mereka membuka gerbang tersebut, terlihatlah sebuah lorong ataupun gua di dalamnya yang bisa dimasuki oleh banyak orang, dan lorong memanjang ini ternyata berisi galeri-galeri mengenai penemuan-penemuan, artefak-artefak yang di luar nalar manusia, baik itu berasal dari tulisan-tulisan ataupun lain sebagainya, dan ini tentunya sangat menarik untuk kita ketahui. Tentunya, dari berbagai peradaban kuno, ada suatu gerbang yang sangat menarik dan masih belum ditemukan sampai sekarang, yaitu gerbang yang terbuat dari tembaga cor, yang berukuran raksasa, yang bisa menyegel suatu makhluk ataupun peradaban yang di dalam Al-Quran dinamai oleh Ya'juj dan Ma'juj, dan di dalam tradisi lain dinamakan sebagai Gog dan Magog. Dan tembaga cor tersebut dibuat antara 2 gunung, artinya itu adalah suatu gerbang yang berukuran raksasa. Mungkin itu dulu pembahasan kita. Bagaimana menurut kalian guys? Tinggalkan komentar kalian di bawah jika tahu sesuatu yang berbeda dan menarik seperti video kami. Sampai jumpa di video lain yang membahas tentang berita yang lebih mengejutkan, fakta menakutkan, dan ide konspirasi. Sampai jumpa lagi.